Catcher. Uhvaćeni su slovi NBA zvezde Nikole Jokića. Jedan aplauz za Grno. Breno Laumar. Ponovio triumf iz 2022. godine. Danas pasao 14-1. Drugo plasirana Emida Duomo za glavu rešila treće plasiranog Bongo Jetta. Oboje bolji od prethodnog rekorda. Čestitke treneru Vladi Priviću. Jedan aplauz za štalu Dream Catcher. Kao totem stoji heroj ove kasačke priče. Breno Laumar. Gledao vas, gledate li njega. Minut 14,1. Peper odlazi u ruke trenerskog vlada od Dikrona do Brena Laumara preko Emi Del Duomo. Vlada Privić. Još jedan put poredak 4, 6, 3, 7, 1.